Ao ara tai ngkai 14 te miniti imwin te aoa 5 inanon te bwakantaai aei. Ao I a nang kukurei ngkanne ni kaotia nakoim bwa ti a manga waaki naba inanon te aoa ni mamaten nano. Ngaia are ngkana ko taku bwa iai mamaten nanom ae ko tangiria ni kan ongoraeakinna man am tabo ane ko ongora mai iai, ao aio ngkanne am tai, 720 2103. Ke comment iaon te live ngkana arona bwa iai mamaten nanom ae ko tangiria ni kan ongoraeakinna bwa I a katanga naba nakoim man te tabo ane ko ongongora mai iai. Ao ara tai ngkai 18 te miniti imwin te aoa 5 E a kaoti ngkanne te mamatennano are e tangiraki nakona ibukin te bwakantaai aio. Ao te mamatennano aei e a roko mairoun matea taun te ang. Ao e taku taekan te mamatennano aio. Ko na mauri Hope Radio. Taiaoka ma ko a katanga naba te kuna are tareboon mairouia ataein Kiribati ake a reirei n te reirei ae Fulton bwa karinan angira ngaira kaain ara tiim mai Kiribati ngkai ti nang tauraoi ni kakioa ara takakaro mai aon Biti Nadi. Ao N na kamauriko ngkoe te tia mamatennano, matea taun te ang, man am tabo ane ko ongora mai iai, ko na mauri. Ao I a katekeraoi naba ngkami kaain te tiim mai Kiribati, ngkai kam a tauraoi ni kakioa ami takakaro n te tabo ane kam mena iai. Ngaia aio ngkanne te mamatennano are ko a tangiria ni kan katanga, are ai reke naba bwa ai te bwanaa ni karinnang ao ni kakorakora imwain te bokakano ae kam nang waakinna inanon te tai aio. Ke ao ti a ongora nakon am mamatennano. Kauara ngke ko teimatoa n ongongora i rarikin am rerio inanon te bwakantaai aei, ngaira aikai ni kabane ti bane ni kona n taetae ma Iesu man ara tabo aika kakaokoro, bwa tao ko mena i Biti. Ke tao ko tabe ni buti n am kaa inanon te bwakantaai aei. Te tareboon aio akea boona, ao e aki naba kona n tabetabe. Ngaia are ngkana arona bwa iai am kanganga, ke tao iai te rawawata ae ko taonaki iai, raou, iai te Atua ae maiu ae mwaaka ae teimatoa n tataningaiko iaon te tareboon aio. Ao man kunam anne te tia ongora, e uotira ngkanne ni karokoira n ara tai ngkai, 25 te miniti imwin te aoa 5. Aio naba ngkanne te mamatennano. Ao te mamatennano aio e a roko mairoun teuare Kireua Aroman. Ao e taku taekan te mamatennano aio. Ko na mauri te mamatennano. Taiaoka ma N na bubutiko te kona are e bon rau mairouia kaain te Bikeiti ma Bikenibeu, bwa ai boni kanako rawan te bwakantaai aio. Ko rangi n rarabwa. Kireua, man am tabo ane ko ongora mai iai, ao te bwanaa ngkanne ni kakamauri nakoim man Bwanaan Hope Radio FM 89. Ko na mauri. Aio ngkanne mamatennanom are boni mamatennanom. Ngkana e ota kawa. Ao ara tai ngkai ae bon itera raoi te aoa 5. Te tia ongora, ti bon teimatoa naba ni waaki nako i nanon te aoa ni mamaten nano. Ngaia are ngkana ko taku bwa iai mamaten nanom ke tao am katekeraoi ae ko tangiria ni kan ongoraeakinna ke ni kanakoa i nanon te bwakantaai aei, ao aio ngkanne am tai. 7202210. Nambwan te tareboon are I kona n reke iai ibukin mamaten nanom. Ke comment i aon te live ngke ko teimatoa ni kakaitaraai ao n ongongora man am tabo ane ko ongongora mai iai. Ma aio naba ngkanne te mamaten nano. Ao e taku taekan te mamaten nano aio. Ko ataioka naba te kuna are Iesu Kiingin te maiu mairouia kaain te Bikeis mai Bikenibeu. Ao N na kamauriko ngkoe te tia mamaten nano Pastor Tabua Rokiatau man am tabo ane ko ongora mai iai. Ko na mauri. Ngkana arona bwa iai naba raom ae bae ni mamataku ao ni kaninganingai mai irarikim, I a kamauria naba. Aio ngkanne mamaten nanom, Kiingin te maiu. Ao ara tai ngkai 25 a riki te miniti man ngkai e manga bo te aoa 6. Uringa 4:30, e na toki raoi ngkanne n te aoa 6. Ngaia are te tia ongora, N na teimatoa n reita nako aron ongongoram mai nanon am studio Korobu Tarawa, ma ngkana arona bwa iai mamaten nanom ae ko tangiria ni kan ongoraeakinna i aoni baom, bwa ko a tabe n okirikaki i nanon te bwakantaai aio. Ke tao, mai aan mwengam, I a nang kukurei ngkanne ni butimwaeko i aon au nambwa n tareboon are 722 21 030, ke comment i aon te live. Ma aio naba ngkanne te mamaten nano. Ao te mamaten nano aei e a roko mairoun neiere Nei Mary Teta. Ao e taku taekan te mamaten nano aio. Taiaoka te mamaten nano. Ko nang boni katanga moa mamaten nanou te kuna are katea mwengau mairouia kaain te Keis bon mai aon Korobu mai ikanne, bwa N nang boni kamaiua i aon ongongora iai i nanon te bwakantaai aio. Mary Teta, man am tabo ni kaongora mai iai, ko na mauri moa mani bwanaan Hope Radio FM 89, ko na mauri. Aio ngkanne mamaten nanom are ko a bon tia n rineia i buakon kuna aika rangi ni mwaiti are boni mamaten nanom. Katea mwengau. Akea kaubwau, ma bon akea aro, ngkana I roko ikekei, N na nora mwengau. Uabwi riki te miniti ma ngkai ao e manga bo te aoa 6. Ao taku bwa te anene bon teuana naba te bwainaoraki ae rangi n omwaaka. Ngaia are ngkana ngkoe ko teimatoa ni wenewene n ongongora i rarikin am rerio bwa iai namakinan angin te aoraki iroum, raou tai tabara ke. Aio am aoa ni mamatennano. Ngaia are ngkana ko taku bwa iai konam ae ko tangiria ni kan ongoraeakinna ae ko taku bwa e na nang karina angim ao n anganiko te marurung ao te korakora, 722 2103, bon nambwan naba au tareboon are I kona n reke iai ibukini mamatennanom. Ke comment iaon te live. Ma aio naba ngkanne te mamatennano. Ao te mamatennano aio e a roko man te tabo ae Australia. Ai akea koraki. Ao e taku taekan te mamatennano aio. Ko na mauri te mamatennano. Taiaoka ma ko nang boni katanga moa kunaia kaain te Tigers mai Bairiki are I nora te kai. Bwa ti nang boni kamaiura ao n ongongora iai inanon tain te kabuebue inanon te bwakantaai aio. Ko rabwa ao tekeraoi mai ikanne. Ao N na kamauriko ngkoe te tia mamatennano Bineti Kaitu mai aon Australia mai ikanne. Ko na mauri. Ai akea koraki, e a bwakantaai ikai ao kanga ti a namakina te mwaitoro. Ao ngaia ikanne, kam a namakina te kabuebue. Aio ngkanne mamatennanom are ko tangiria ni kan ongoraeakinna are e na buokiko ana kamwaitoroa kanoan te bwakantaai aio mai aon Australia ikanne. Ti a ongora ke nakon mamatennanom. Ao ara tai ngkai 16 riki te miniti ma ngkai ao e manga bo te aoa 6. E nang aki akua aia bwai i matang ke, e uotira nako Australia, e a manga karokoira i Nonouti ke tao e a manga karokoira i Biribin. Ngaia are te tia ongora, aio naba ngkanne te mamatennano, ao te mamatennano aio e a roko man te tabo ae Biribin. Ai akea koraki, e a bon nang kabwaranano. Ao e taku taekan te mamatennano aio mairoun teuare Iareta Titau. Taiaoka te kuna are am tangira, ai aron te karaanga, bwa reitan kuna nebonebo inanon te aoa aio. Iareta man am tabo ane ko ongora mai iai, ao te bwanaa moa ni kakamauri man bwanaan Hope Radio FM 89, mai aon Korobu mai ikai, ko na mauri. Aio ngkanne am mamatennano, are boni mamaten nanom, am tangira mairouia kaain te roro n rikirake mai Bairiki ae a nang kinaaki n araia ae te Joikers. Am tangira, ai aron te karanga, e ranga ni maitoro. E ranga nako mate rau, e raunaki toki. E bon raunaki toki, e raunaki toki. Am tangira, ai aron te karanga, e raunaki toki. Am tangira, ai aron te matim, te matim ni karau. E kanrara te kukurei, e raunaki toki. Am tangira, ai aron te matim, e raunaki toki. Am tangira, ai aron te ang, e karin bebete. E uotia tiin te tikiraoi, e raunaki toki. E bon raunaki toki, e raunaki toki. Am tangira, ai aron te ang, e raunaki toki. E raunaki toki. E raunaki toki. 13 riki te miniti ma ngkai e a manga bo te aoa 6, te tia ongora, ti teimatoa n waaki nako inanon te aoa ni mamatennano. Ngaia are aio naba ngkanne te mamatennano are e tangiraki nakona ibukin te bwakantaai aio. Ao te mamatennano aei e a roko man te aba ae Nonouti. Ao e taku taekan te mamatennano aio. Ko na mauri Hope Radio inanon te bwakantaai ae mwaitoro aei. I a kani bubutiko ma ko na katanga mamaten nanou te kona are iai te tabo ae rangi n tikiraoi bwa N nang boni kamaiuai ao n ongongora mai aon abau ae Nonouti. Ao N na kamauriko ngkoe te tia mamatennano mai aon Nonouti ikanne, Kitiona Wintake, ko na mauri moa inanon te bwakantaai aio. Ao aio ngkanne mamaten nanom, iai te tabo ae rangi n tikiraoi, mairouia kaain Nikunau SDA Church. Ao e taku manewen kunara i nanon te bwakantaai aio, ti na nakonako i aoni kawaina aika koora. Raou, ai antai mai buakora ae aki kan nakonako i aoni koora ke? Ke tao ai antai mai buakora ae aki kan roko n te mwenga ae akea kabotauan tamaroana ma tikiraoina? Te kantaninga bwa raou ae ko teimatoa n ongongora i rarikin am rerio, nanom naba are iai ke, ao kai ngai naba mai ikai, nanou naba are iai N nang kan roko n te mwenga ae akea kabotauan tamaroana ma tikiraoina. Ti a bora naba ni maiu raoi ke, ao kanga ti aki kona ni kan ni maiu i buakon te rawawata ma te tang ma te ukua ke. Ngaia are ngkana arona bwa iai nanom ni kan ni maeka ke n roko n te mwenga ae akea kabotauan tamaroana ma tikiraoina, ao tera ae tauko? Ti a mwakuria ma ngkai ke, ti a karina Iesu n taai nako i nanoni maiura, ao ti a teimatoa n tou ao n iri bwaai ake a tia n tuangira. Man kunam anne te tia ongora, e a uouotira ngkai, ao e a kaanira ma ara tai, ai bon ti 7 riki te miniti ma ngkai, ao e manga bo te aoa 6. Aio naba ngkanne te mamatennano, ao e taku taekan te mamatennano aio. Ko na mauri Hope Radio. Ko a taiaoka naba ni katanga te kona are ti mena ikai ao ti na nako ningabong. N ara bekotata ni maiura aei, ao ti kauringaki ae iai te mwenga riki ae akea te manga kua iai. Ko rangi n rarabwa. Ao N na kamauriko ngkoe te tia mamatennano, ko rimara man am tabo ane ko ongora mai iai, ko na mauri. Ao e bon eti ke, iai te mwenga ae akea te kua iai, akea te tang ao akea te rawawata. Ngaia are aio ngkanne mamatennanom are ko a tangiria ni kan ongoraeakinna man am tabo ane ko ongongora mai iai. Ao e bon eti ke, e taku Manewen Kunara inanon te bwakantaai aio, ti mena ikai, ao ti na nako ningabong, ao ti na aki uringa aron te maiu aei. Raou, tera ko kakaraoia ni maium aei bwa tao tera te bwai ae ko kakaraoia ae ko rangi ni kua iai, ke tao ko teimatoa n nanokawaki ke ni kukurei iai, ti na mwaninga ke. Ao man kunam anne te tia ongora, e a uotira ni karokoira n ara tai ngkai, 2 riki te miniti, ao e manga bo te aoa 6. Uringa are ti na toki ngkanne am aoa ni mamatennano n te aoa raoi 6. Ao ara tai ngkai 1 te miniti imwin te aoa 6, ao e uara. Aio te tai te tia ongora are ti a manga roko naba iai n tokina kanoan am aoa ni mamatennano inanon te bwakantaai aio. Ngaia are I a bon tabeka moa bwanaau ni karabako ibukin am tai ao mamaten nanom are ti a tia n neboa iai Atuara ni mwaitorotoron te bwakantaai aio. Ao aio naba te tai te tia ongora are e manga roko naba iai n tokina aron raonakim irou ibukin kanoan am bwakantaai aei. Ngaia are I a manga tabeka riki bwanaau naba ni karabako ibukin am tai are ko a tia n raonai iai. Man ngke itera 1 ni karokoa akea bwa ai 2 te miniti imwin te aoa 6. Raom are e a tia n raoniko ibukin kanoan am bwakantaai aei boni ngai ae Nei Tauea Kukua. E na tekeraoi nikiran am aoa n ongongora ao te Atua raom taai nako. Ti a boo moa ke.